Buenos días. Así estamos aquí aquí en Royal City. Un día jueves lluvioso, mi gente. Mira, no nos está dejando trabajar. Yo pienso que vamos a entrar más tarde. Miren cómo está aquí. Ayer estaba la temperatura 99 y ahora con agua. Pero así es la vida, ¿qué le hacemos? Aquí estamos, miren, con muchas ganas de trabajar, pero ahora el tiempo no deja. Pero así es esta vida. No podemos renegar tanto porque, pues, ¿qué hacemos? No hacemos nada. Cuídense. Gracias por ver los videos. Así está el día.